negromanzia, invocazione degli spiriti, queste cose qua. Avevano perquisito la sua biblioteca, avevano trovato dei libri un pochettino compromettenti per il tempo. Lui era un prete, tutto sommato, è stato maestro di cappella ad Aquileia. Ecco, allora, probabilmente cosa è successo? Lui ha sentito questa schiarazzola marazzola, questa melodia che la struttura stessa fa pensare a una melodia molto, molto antica, una struttura modale, la ripetizione fatta a botta e risposta, no? A proposta e risposta di due parti del coro, fa pensare appunto a una melodia molto più antica. In effetti Giorgio Mainerio cosa ha fatto? Ha raccolto queste melodie e le ha inserite. Ciule di polvara si tacule. O schiaraciule, maraciule, cu la rucule, la cocule. La fantate e je une trapule, il fantat al è un trapulon. Schiaraciule, maraciule, la lusigne, la cracule, la piçule, si niciule, di polvara si tacule. O schiaraciule, maraciule, cu la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat al è un trapulon. Schiaraciule, maraciule, la lusigne, la cracule, la piçule, si niciule, di polvara si tacule. O schiaraciule, maraciule, cu la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat al è un trapulon. Schiaraciule, maraciule, la lusigne, la cracule, la piçule, si niciule, di polvara si tacule. O schiaraciule, maraciule, cu la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat al è un trapulon.